Molo Wamkelekile. Ubudlelwane phakathi kwezi zibini ezibhalwe apha ezantsi bumela ifunction na? Phambi ukuba sizame ukusombulula le nto le, masizikhumbuze ngento yokuba ubudlelwane yintoni nento yoba ngubudlelwane obunjani omela ifunction. Okokuqala, kubudlelwane, i-relation ngesilungu, sinesikhana samanani okokuqala esiwabiza ngedomain. Okwesibini, sinesikhana sala manani avelayo xa singenisa la manani akwidomain. La manani la siwabiza ngerange. Le nto le ayinzimanga kakhulu. Masithi ke umzekelo sino-1 kwidomain. Ngoku u-1 lo uhambisana no-2 kwirange, kuba xa singenise u-1 kwidomain yethu, kule xa singenise u-1 kwifunction yethu, sizofumana u-2, kuzovela u-2. Le function izovelisa u-2. Ke isibini sizoyibhala ngolu hlobo, sizothi sino-1 2. Umzekelo, mhlawumbi xa sino-2 kwidomain yethu, kungavela no-2 futhi. Ke xa singenise u-2 kwifunction yethu le, kuzovela u-2 kwakhona. Into esiyenzayo ngoku, sisabeka amanani ahambisana namanye. Ngoku awokuqala akwidomain, awesibini akwi-range. Xa singenise u-3 umzekelo, mhlawumbi u-3 mhlawumbi uzohambisana no-negative 7. Xa singenise u-3 kule function yethu, kuzovela u-negative 7. Ubudlelwane ke obu, xa singenise noba leliphi inani elikwidomain, sibe kwazi ukuchaza eli nani elikwirange ehambisana nelo nani, yifunction leyo. Yifunction leyo. Xa sinongenisa inani elithile, likuvele elinye, ifunction ivelise elinye inani, yifunction loo nto leyo. Ngoku kodwa ngokulandelayo sizothi sizame ukubona uba yintoni engasiyi-function. Kodwa ke ngoku i-function yinto ngubudlelwane phakathi kwamanani akwidomain nala manani akwi-range. Xa singenisa inani elithile kwi-function, le function izoyiprosesa loo nto leyo, iyenze lo msebenzi wayo, ivelise inani ngoku elinye. Elo nani linani elizoba inxalenye yala manani akwi-range. Masithi ke sizameni ngoku ukujonga into yokuba ubudlelwane obungayimelanga i-function bunjani na. Ngoku masiqaleni sibekeni la manani akwidomain le. Ke le yokuqala ngala manani akwidomain, le yesibini futhi sisikhana sala manani azoba kwi-range. Ngoku soyenza ngokufana. Masithi umzekelo mhlawumbi xa singenisa u-1, lo 1 lo uzohambisana no-2 kwi-range. Xa singenisa u-1 kuzovela u-2. Ke isibini soyibhala ngolu hlobo, 1 comma 2. Xa singenise u-1 kule function yethu, kuzovela u-negative 3. Ke lo budlelwane sochaza ngolu hlobo, sithi 2 comma negative 3. Okwesithathu ke ngoku sizawuthi ukuba u-1 lo naye uhambisana no-4 ngapha kwi-range. Ke xa singenisa u-1 kule function, kuzovela u-4. Loo nto sichaza ngokuthi 1 4. Ngubudlelwane obu. Ngubudlelwane kuba xa singenise into ethile, kuzovela into enye ethile. Amanani akwidomain ngo-1 no-2. La manani la xa siwangenisile kwifunction yethu, akhona amanani akwi-range akhoyo. Kodwa ke ngoku masizibuze uba loo nto yifunction leyo. Njengoba singenise u-1 kwavela izinto ezimbini, asinokwazi uba xa singenise u-1 yeyiphi na impendulo yethu. Ke loo nto asiyi-function. Ubudlelwane phakathi ku-1 no-2 no-1 no-4 ngubudlelwane qha, asiyi-function, kuba asinokwazi uba xa singenise u-1 kuzovela u-2 okanye u-4. Ngokusebenzisa loo nto leyo, masithi ke ngoku sichazeni idomain. Kulo mbuzo wethu. Idomain okokuqala andithi ngala manani esinakuwangenisa kule function ukwenza uba sifumane into ekhoyo. Andithi besinawungenisa u-negative 3, u-negative 2, singamngenisa no-0, u-negative, sesimbhalile phofu u-negative 2, okanye besinongenisa u-3 o-positive. Ke ngoku ngawo ke amanani esinakuwangenisa kule function ukwenza uba sifumane into ekhoyo evelayo. Ngoku irange ngala manani angavela xa singenisa la maxabiso akwidomain esisanduthetha ngawo. Andithi kwirange ke sino-2, sino-4, sino-5, sino-6, futhi no-8. Masiqonde into yoba le nto le ngesizobe njengoba besenzile apha ecaleni ngasekunene, kodwa akunyanzelekanga, singabeka amanani qha. Senjenjalo ke apha. Ke ngoku u-negative 3 andithi uhambisana no-2. Masibeke nje kakuhle le nto. U-negative 3 ke andithi uhambisana no-2. Xa singenise u-negative 3 kwifunction yethu uhambisana no-2. Akunyanzelekanga ngokuba sizobe zonke ezaa nto ezasekile, yonke laa mica, singavele ke siyibonise ngolu hlobo, kuyafana. Ima masiqaleni phantsi kuba sifuna nje kwenza uba sisebenzise esi sibini sokuqala. Ke u-negative 3 uhambisana no-2 kwakhona, u-negative 2 ngelinye ibala uhambisana no-4, u-0 andithi uhambisana no-5 njengoba besenzile apha ngasekunene. Elinye inani apha kwidomain lihambisana nelinye apha kwirange, u-negative 2 andithi uhambisana no-6. Ngoku le nto yenye into ngoku kuba u-negative 2 andithi ebehambisana no-4, ngoku kuthiwa ukuba u-negative 2 lo uhambisana no-6 futhi. Ngoku sizobona ke ngoku phambili uba sizosebenza njani naloo nto leyo. Ke nalapha ekugqibeleni sino-3 ohambisana no-8. Ke ngoku siyazibuza ke ngoku uba le nto le obuna ubudlelwane bumele ifunction na. Kumele ke phofu uba elinye inani elikwidomain lihambisane nelinye qha inani elikwirange. Xa singenise u-3 ke ngoku siyayazi into yoba kuzovela u-2. Kodwa ke xa singenise u-negative 2 asiyazi into yoba kuzovela u-4 okanye kuzovela u-6. Asiyazi into yoba le function yethu le xa singenise u-2 u-negative 2 kuyo izovelisa u-4 okanye izovelisa u-6 na. Ke ngoku sinemeko ethi xa singenise elinye inani kule function yethu elisuka kwidomain izohambisana namanani amabini akwirange, ke loo nto leyo asiyifunction.